after SPIPS can students expect to study for towards a science career? All right. Science today virtually spans across so many jobs in industry. Not just the ones that easily come to mind, but other ones like we're looking at pharmaceuticals, we're looking at any types of jobs to do with the medical industry, right through to all types of manufacturing here in Thailand as well. Science is one of our biggest subjects that the students tend to choose. Why do you think that is? It's basically because now industry here in Thailand is growing, and the application of science in those industries is becoming more and more and more important. Also, we are finding that, generally speaking, our students are very, very, very good at the sciences, and so this is why I think we have a large uptake. So you've seen biology with yogurt, you've seen physics with other physics things, and now you've seen how we blow up things in the chemistry lab. So please join us at SPIPS. We're at the English class now. This is probably one of the most important subjects at SPIPS as we try to develop English as best we can for our students. Mr. Marcus is inside with a Year 9 class, and they are preparing for a Cambridge checkpoint at the end of this year. We are particularly proud of our achievements with English at SPIPS, as last year in the Cambridge IGCSE exams, one of our students got a top award in Thailand for coming the first as English second language in those exams. วิชาภาษาอังกฤษนะครับถือว่าเป็นหัวใจหลักและเป็นหัวใจสำคัญในการเรียนรู้ในระบบหลักสูตรนานาชาติและเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งในเมื่อปีที่แล้วในการสอบ IGCSE ที่ผ่านมาในโรงเรียนของเราได้คะแนนสอบในวิชาภาษาอังกฤษในระดับที่เรียกได้ว่า Top in the country นั่นคือเป็นที่1ของประเทศวันนี้เราจะมาดูความลับของการสอนให้เป็นที่1ของประเทศกันครับ One of the newest subjects introduced this year at SPIPS has been ESL, or English Second Language. This program has been designed for students who are struggling with English. We remove them from the mainstream lessons and they get extra support from our ESL teacher in this classroom. As you see, it is not only the use of textbooks, but we've also integrated technology, as you can see some of our students working at the moment. We also have a very good teacher with much years of experience outside of Thailand as well, being Mr. Rick. I want to introduce you to Mr. Rick now and let us find out a little bit more about what is done in ESL and why we have chosen to start this program at SPIPS this year. Mr. Rick, can I interrupt you for a moment? Mr. Rick, you're the ESL teacher. What do you hope to achieve in ESL at SPIPS, and why do you think it was a good choice to introduce ESL this year? As far as what we want to accomplish, the students who are in ESL are students who their English proficiency is just lower than some of the other students. So our main goal is building their basic English proficiency up to a standard level so that they can be mainstreamed in the regular English classes. How long do you see a child staying in ESL before they can join those mainstream classes? That completely depends on the child. Some students will only be here one term. Others, it may be a full year or maybe even a little more, depending on that particular child's proficiency and just their overall language skills. Each child that is in ESL, we assess at the end of each term to see what progress they've made so far, so we can decide if they should
continue or if they should move out into the other English classes. I see it behind us here. Students are playing on the computer. Can you explain what's happening? Well, playing isn't exactly the right word. We actually have Rosetta Stone software. Rosetta is one of the top English language learning software. It's not just English, but any language. We actually use this at the school I was with back in the United States. We have it installed here now. For each of the students, it works in 4 areas. Their reading, writing, speaking, and listening skills. So you'll see they're practicing the vocabulary. They have to do proper grammar, proper pronunciation, proper spelling, all aspects of language that they're able to learn. So this is one of the things that we're able to supplement with them here in ESL. Thank you, Mr. Rick. So, if you think that your English is not up to standard, do not worry. Still join us at SPIPS. We've got a great teacher in Mr. Rick, and we've got great software to help you improve that English so you can use it later on. จะเห็นได้ว่านะครับวิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ต้องใช้ทักษะและก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนมากพอสมควรถ้านักเรียนคนใดมีปัญหาในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษและมีความต้องการที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษของตนเองให้กลับเข้ามาสู่ระบบมาตรฐานเราขอเรียนเชิญให้ทุกคนเข้ามาสมัครที่ SPIP แล้วคุณจะพบว่าภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวครับ Every Monday morning we meet here for the annual assemblies run by the homeroom teachers and the homeroom classes. ในทุกๆวันจันทร์นะครับเราก็จะมีคาบที่เรียกว่าคาบ Assembly ซึ่งเด็กๆทุกคนจะได้แสดงความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ซึ่งได้รับการฝึกฝนมาแล้วนะครับจากอาจารย์ประจำชั้น Besides this, we use this venue not only for drama but also for musical presentations. นอกจากการแสดงในวิชาของการละครแล้วนั้นเนี่ยเรายังมีการแสดงในส่วนของวิชาดนตรีอย่างเป็นประจำครับ As you can see at the moment, we have one of our musical groups presenting on the stage, but we also have a very capable teacher, Mr. Nathan, to lead the musical department at SPIPS. Mr. Nathan, the music department is the heart of every school. How have you revolutionized the music department? Well, at the moment we've got a lot of money which has been ploughed into the department to buy a lot of more resources, so band equipment and electric guitars, bass guitars, keyboards. We've also integrated it into the program that we have every week, which is activities. So we now have bands, we have dance, we have lots of things going on within the music department as well. Now everybody can do music in year 8 to 9, but then they can choose to do it in year 10 and 11. What do they study if they choose to do it, and why would they choose to do it? They would choose to do it if they had a passion for music and they already played an instrument maybe, or if they wanted to learn an instrument properly. It's IGCSE music, and you can learn about the history of music, but also what's good about the curriculum is you can learn about music around the world. So you start looking at China, the Middle East, Africa, India, and so it just opens your mind up to what's happening in the world. Thank you so much. Let's hear from the students themselves as Boy finds out from them how their experience with the music department has been at SPIPS. นะครับในส่วนของวิชาดนตรีอย่างที่ครูบอยได้บอกไปแล้วว่าไม่ใช่เพียงแต่เป็นพรสวรรค์เท่านั้นแต่นักเรียนยังต้องใช้พรแสวงในการหมั่นฝึกฝนและต้องประกอบกับการมีอุปกรณ์ที่ดีและมีครูดนตรีที่ดีจะเห็นได้ว่านะครับว่าตัวอาจารย์เองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เด็กประสบความสำเร็จในส่วนเดียวกันนั้นนักเรียนเองก็ต้องมีความพยายามและก็ต้องมีความหมั่นฝึกฝนที่จะประสบไปสู่ความสำเร็จตอนนี้สปิปของเราพร้อมทั้งในส่วนของตัวอาจารย์และในส่วนของอุปกรณ์การดนตรีเหลือเพียงแต่สมาชิกใหม่แห่งวงสปิปแบนด์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงสปิปแบนด์อย่าลืมมาจอยกันนะครับ The second performing arts subject besides music is drama. นอกจากวิชาดนตรีแล้วนะครับวิชาการละครก็เป็นอีกหนึ่งวิชาที่เด็กๆจะได้รับการฝึกฝนทักษะการแสดงที่โรงเรียนสปิปครับ Drama is a subject that is offered to year 8 and 9 and then is a choice subject in year 10 and 11 as part of the IGCSE course. วิชาการละครเป็นวิชาบังคับในชั้นปีที่ 8 และปีที่ 9 และเป็นวิชาเลือกในชั้นปีที่ 10 และปีที่ 11 ครับ As you can see behind us, the drama teacher is busy with some students rehearsing for something, and I think it would be a good idea to find out from her exactly what drama and all of this is about. Miss Sophie, can you join us? Miss Sophie, we've been speaking about
drama as an academic subject. Seriously? Yes, of course. Why wouldn't it be an academic subject? All these pupils are learning skills to take into the real world that they're going to be using every single day in their real life, some more than other skills they might learn in different subjects. So why shouldn't it be an academic subject? So students choose it in year 10 and 11 as part of IGCSE. What skills are they learning, and how are you preparing them to be Thailand's next greatest actor or actress? Well, again, they're learning confidence. That is the main thing. You have to be confident within yourself. You need to be able to speak to many different people in the world of business, or just on the street generally speaking to people. As well as that though, you need to learn time management, you need to learn independence, working as a team, and these are all different areas that drama helps in skill-wise. Great. I think it's a time now to speak to the students to find out how they have learned things from drama. สวัสดีครับโอมวันนี้มีคลาสดราม่ากับเพื่อนๆใช่ไหมครับใช่ครับโอมรู้สึกยังไงบ้างครับกับการเรียนวิชาดราม่าที่นี่วิชาดราม่าเป็นวิชาที่ดีเป็นวิชาหนึ่งเลยนะครับแล้วก็วิชานี้ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและความกล้าแสดงออกให้กับผมมากเลยครับแล้วก่อนที่จะมาเรียนดราม่าที่นี่เนี่ยความมั่นใจของโอมอยู่ในระดับไหนครับถ้านับจาก1 ถึง 10ประมาณ2 ถึง 3เองครับระดับ2 ถึง 3แล้วหลังจากที่เรียนดราม่ากับอาจารย์โซฟีแล้วเนี่ยความมั่นใจอยู่ในระดับไหนครับความมั่นใจของผมก็ดีขึ้นครับผมสามารถแสดงบนเวทีได้มีความกล้าแสดงออกขึ้นครับผมขอบคุณมากครับโอมจะเห็นได้นะครับว่าวิชาดราม่าเนี่ยเป็นวิชาที่ดึงศักยภาพในเรื่องของความมั่นใจและความกล้าแสดงออกของเด็กๆออกมาวิชาดราม่าเป็นวิชาที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งเสริมอัตลักษณ์ของเด็กนักเรียนชาวสปิปให้มีความมั่นใจและความกล้าแสดงออกมากขึ้นครับ Chinese is our third language that we offer at SPIPS. It gets offered in year 8 and 9 and 2 lessons per week are done. Year 10 and 11 is a choice and you can do that 4 times a week. Mr. Michael teaches Chinese as well as Miss Fung. I think the big question is, what is Chinese? And the best person to answer that is going to be our teacher himself, Mr. Michael. นี่ฮาววันนี้เราก็มาถึงชั้นเรียนในวิชาภาษาจีนนะครับในชั้นเรียนวิชาภาษาจีนนับได้ว่าเป็นชั้นเรียนที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยหลังจากปีที่แล้วเพราะว่านักเรียนของเราได้ทำคะแนนได้ 100% เต็มเลยทำให้ทุกคนเนี่ยก็สนใจที่จะมาเรียนในวิชาภาษาจีนวันนี้นะครับครูบอยจะพามาดูเคล็ดลับของการสอนวิชาภาษาจีนที่โรงเรียนสปิปกันว่าเรามีเคล็ดลับอะไรถึงทำให้เด็กได้คะแนนในอันดับที่เรียกได้ว่า Top in World ตามกันมาเลยครับ So any question Teacher yes why do we study Chinese at SPIPS and what are we going to study for year 8 and 9? Well, Chinese has become a very important language in Thailand and it's becoming more influential in Southeast Asia. In year 8 and year 9 we study beginners Chinese from the very basics. So we study writing, reading, speaking and listening all at a beginner's level in order to communicate with other people. And that's what we're going to be doing with Chinese at SPIPS. So join us to see how you're going to fit into this class. As much as we believe academics is important at SPIPS, also we believe that getting outside and running around is as important. To this end, not only do we have a wonderful indoor sports centre, but we also have facilities outside. The field behind me for football and the field in front of me, the hardcourt field rather, is going to be used for basketball and volleyball. สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญและเป็นปัจจัยหนึ่งในการเรียนรู้นะครับที่สปิปของเราจึงเน้นตระหนักในเรื่องของความสำคัญของวิชาพละศึกษาในวิชาพละศึกษานักเรียนจะได้ฝึกทักษะกีฬาต่างๆซึ่งมีความหลากหลายทั้งในส่วนของกีฬาต่างประเทศและในส่วนของกีฬาภาษาไทยนอกจากนี้นักเรียนจะได้เข้าร่วมในส่วนของการว่ายน้ำการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำการแข่งขันกีฬาสีหรือการแข่งขันกีฬามาราธอนต่างๆครับ PE is not only offered as an academic subject in IG year 10 and 11, but also the whole school is expected to do it twice a week, but just the fun side of things between year 8 and 12. นอกจากนั้นนะครับในโรงเรียนสปิปของเรายังจัดให้มีการเรียนการสอนในวิชาพละศึกษาทุกๆอาทิตย์
จึงเป็นที่มั่นใจได้ว่าลูกหลานของท่านจะได้ออกกำลังกายทุกวันอย่างแน่นอนครับ We're very lucky to have two good qualified teachers. A teacher from the UK, Mr. Luke, who you can see in front of us, as well as a Thai national, Mr. O, who are both qualified to not only coach, but also ref and umpire in their specific sportings. เป็นที่โชคดีอย่างยิ่งของชาวสปิตครับที่เรามีครูพละที่มีความเชี่ยวชาญในหลายศาสตร์กีฬามาอยู่กับเราด้วยกันถึง2คนคนที่1นะครับก็คือเป็นอาจารย์ลูกซึ่งเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในด้านของกีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของกีฬาของยุโรปและอังกฤษและอาจารย์โอซึ่งเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในทั้งกีฬาไทยและก็กีฬายุโรปเป็นอย่างดีครับ Mr. Luke is not only our PE teacher, but he's also head of sport, and thus he arranges all our athletics meetings, as well as our swimming galas and our house competitions. อาจารย์ลูกนอกจากจะทำหน้าที่เป็นครูสอนวิชาพละในโรงเรียนแล้วท่านยังมีคอนเนคชั่นกับต่างโรงเรียนอีกมากมายในส่วนนี้โรงเรียนเราก็ได้มีโอกาสไปแข่งขันต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแข่งขันบาสเกตบอลหรือว่าในส่วนของการแข่งขันในการว่ายน้ำต่างๆ So, fun, PE, SPIPS. เพราะฉะนั้นนะครับการรักษาสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องเราจึงควรจะมาเรียนรู้วิธีการรักษาสุขภาพที่ถูกต้องที่SPIPSครับปัจจุบันนะครับเรียกได้ว่าเทคโนโลยีนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากโรงเรียนของเรานะครับได้ให้ความสำคัญกับวิชา ICT นอกจากนักเรียนจะได้เรียนรู้ในส่วนของหลักคอมพิวเตอร์เบื้องต้นแล้วนักเรียนยังได้ใช้ประโยชน์จากคอมพิวเตอร์อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกราฟิกดีไซน์ในเรื่องของการนำมาใช้ในหลักสถิติถัดจากนี้นะครับอาจารย์ใหญ่จะนำพาเข้าไปรู้จักกับอาจารย์ประจำชั้นในวิชา ICT เชิญพบได้เลยครับ ICT is so much more than playing games and using it for Facebook. At SPIPS, you do ICT in Year 8 and Year 9, and then you can choose to do it as a subject in Year 10 and 11. The person best qualified to tell us about what ICT is like at SPIPS is our computer teacher, Mr. Dino. Good morning, Mr. Grant. Mr. Dino, why would a student choose to do ICT at SPIPS, and what do you do? Well, first of all, today is the information online generation, so everybody needs to use computers in their work today. If a student had to choose it in Year 10 and 11, what can they do once they leave SPIPS with having studied that at school? Year 10 and 11 is an elective, so those people then will be choosing to go into the ICT, which is Informations, Computers and Technologies. They could do things like robotics, commercial use, applications, and programming. Now, one of the big things that Mr. Dino does for us is he's designed a website called SPIPS Students. On that website, he has put a variety of different things from photographs and videos. Mr. Dino, why is SPIPS Students so important to you? It's a new generation. If we teach them how to use technology correctly, it's going to be effective for everybody. Can you tell us the exact address so people wanting to find out more about the school can have a look at it? Yes, very easy. www.spipstudentswithans.com. There we go. I hope we've learned a little bit more about ICT.